ساڵتە لە بێدازان و خۆشەویستان کۆنفرانسی ئێکسبۆکس بوو دوێنێ شەو کە منەڵم دوێنێ شەو خۆی تەوانەم شەوەیەکە سێرەکە بەڵام ئێوەکەی بینن سبەینەی بینن ڤیدیۆکە سێری کورتەیەکی لێ ئەەکەین لەو بەشە گرنگانەی و گرنگترینشیان ئیندیانە جۆنس ئێستاوە ئەڕوا لایڤە حالیان خۆی کە من سێریەکەم یاڵا تۆت ئینەکەی دروست کردووە خاوەنی چیرۆکەکە بووە لەگەڵ ماشین گیمز یاڵا ئەڵە شتێت زۆر باشمانگرۆ لەسەر پرۆژێکتەکە and supportive of everything that we want to do with the game. ئەوەی ویستمانەڵی کردومانە لەگەڵ یاریە ئەڵە تەواوی ژیانە من فانی ئەمە بوومە ئەمەوێت ئەوەتان پیشان بەم کە چاڕەمانەکە پیشانتان بین ئەمە ژەکەم بینینی ئیندیانە جۆنسە ئەوە بزانین چیت ون کردووە گرافیکی زۆر جوانە You're wondering if maybe you should have built yourself a life of meaning. لەوانێت تۆ بتێ ژیانێکی بە معنە دروستکەی بۆ خۆت لە جیاتۆی کە لێرە بمریت دەین دەموچای وەکو خۆی وایە جەماعەت وەڵا کە لیلیە وەڵایی جوانە گرافیکی زۆرجە ئەمە ئەیتر وا حسابی کە یاری ئەنچارتت دەکەی بەڵام بە ستایلێکی تر بۆ ئیندیانە جۆنس هەموو کەس لەوانەیە فیلمەکەی ماندی بێ تۆت هۆڵگوارد دروستی کردووە چیرۆکەکەی چیرۆکنووسی ستارفیلدیش بووە باسی دزی و فزی و بەزم و ڕەزم واناغا Thousands of years of humanity's thoughts and beliefs scattered and buried. چەند جوانە فێرس پێرسنە نەڵێ فێرس پێرسن بە ناتوانێت ڕاکی لە کێشەکانت ئیندیان بە زۆر خۆشە فیلم و شتەکانی بە سێرم کە هەن لە شکلی لە فێرس پێرسنە چێ فێرس پێرسن بێ بەزیتی خۆش نییە خوا فێرس پێرسنە بەشتی زۆر سەیر و سەمەری تیاوی یاریە کە فیلمەکەی زۆر تایبەتە وەڵانانەی جوانە بەس تو خوا بۆ فێرس پێرسن بۆ بە ئیلاشە سەقەتکەنیە گەز بۆ گەز زۆر سێرە بە جوانە گرافیکە Okay then, let's see if you can keep up. What do you mean if I could keep up? برا ئەدڤێنچەرێکی زۆر خۆشە بێ ئاکشن ئەدڤێنچەر زۆر خۆشە زۆر برا سەردەمی شەڕە کۆنەکەشی تایە فیلمەکە بۆ دەست پێەکە The Great Circle. The Great Circle. Indiana Jones and the Great Circle. الله زانیەوە چەندێک تەمەنی بوو تۆشکانە نەکبەت. Indiana Jones is such an iconic character. ناخۆشە بەجددی فێرس پێرسن بێ. Everyone here at the studio has their own indie stories and memories. Most of us grew up with his adventures and have been fans of the movies and the character for years. He's a brilliant archaeologist, he's a charismatic everyman, he's passionate and determined. And for us, he's synonymous with adventure. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Our game is all about putting you in Indy's shoes, letting you see and feel what he sees and feels. ئەمەوەمان کردووە کە لە ڕاستیە و چییە بینێ تۆ ژۆ ببینی فێرس پێرسنیان هەڵبژاردووە لە بۆیە فێرس پێرسمان هەڵبژاردووە ڕێک واسکەی کە ئەوی فێرس پێرسن بە زیدی خۆش نییە بە بەس بۆ ئەدڤانچەری خراپ نییە solving puzzles in ancient temples. Gameplay'i zor خۆش دیارە. All of these moments are much more intense in first person. But we still want you to have those moments.
seeing his iconic silhouette with the hat and the whip. ئەڵێ مانێ شتە سەیرانەی ببینین کڵاو و تەرتیبات و شتێ. We pull the camera back for a third person. ئەچێتە third personەوە کاتێکە Indiana Jones and the Great Circle is set between Raiders of the Lost Ark and the Last Crusade. Last Crusade و ڕایزەرسەکە کێتە بینی ئەوە چیرۆکەکەی لەگەڵ بەشەکانی ترە چکە پێشلەیەک دوای سێ ژە بووە فیلمیژێ The mysterious giant of a man makes off with what seems to be a historically insignificant artifact, sparking Indiana's curiosity. شتێکی تایبەتی لایە واکە دوای ئەو کەساکەوێت بۆی ئەو شتە سەیری دەستپێکە ئەو پیاوە هەیەتی دەرەداوەکە دۆزێتەوە دوایەکە بۆی ئەو شتە سەیرە بدۆزێتەوە دیانەدۆ سەر خۆی فیلمەکانشی باسیەوەکە شتێکی سیر ئەدۆزێتەوە لە شوێنێکە لە نیویۆرک و ڕۆی چێ بچێ بۆ ئەو ساندی ئەفریقا کە لەوڵۆ باسی کرد لە ماوەکەی ناو ئەفریقا بۆ چووە ڕۆم لە پیشانتانەین کە چەندێک زیرەکە ئیندیانە پازڵەکانی لە خۆشە چێ پازڵەکانی ئیتر ئیندیانە جۆنز دەبێ خۆشترین پازڵی هەبێ بەجددی ئای خۆشە وەڵی بەجددی خۆشە هەر هاو یەکەم ڕۆژەی گەنجەمات ریڤۆڵڤەر و شت We always want to be offering more solutions, whether it's Skishy, trying a different path through the environment to get around enemies, observing enemy patrols, ما لێک ردووە بتوانین بە دزیوە بچی بڕۆیت و بە دەوریانە دەرچیت یاخود تووس و شت بەکاربێنی بۆی دەرچیت ئەدڤانچەرێکی زۆر تایبەتە بێ بەجددی خۆشە بێ زۆر زۆر خۆشەوە Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids تێمپڵە بەجێڵراوەکە ڕەمەکانی میسر شتیا بێ We look carefully at each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as possible. We love creating rich لەکە چتەر شوێنێمانێ دقیق دڵنیا بیتەوە کە ئەو شوێنە لەگەڵ جیانەکەیە cinematic Indiana Jones adventure. One of the biggest ways to do that is with the music. وڵا باشترین ڕێگا بۆی کە ئەو سینانە ببینی لەگەڵ موزیکەکە And we're really lucky to have found Gordy Hub, a composer who's been able to capture Williams' essence with his score for The Great Circle. موزیکەکانیان زۆر تایبەتە ئیندیانە جۆنز زۆر لەگەڵ فیلمەکانە گونجێ ئەبێ یاریەکانیشی هەروە بێت وڵا یاریەکۆنەکانیشیمان کردووە بەس بیرم نەماوە زۆر چەند جوانکاری ئینیان بۆ کردو مۆشن جوانە بۆیە گرافیکی جوانە Next to Indy, Gina is our other main protagonist. Where Indy is pursuing answers just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. Gina is an investigative reporter who has a lot riding on this adventure. She's been tracking a lead for some time, and now she's found an ally in this determined American professor. Their paths are intertwined, and they need each other in order to get to the bottom of this mystery. نووسەری چیرۆکەکەی ئیندیانە بێ What do you mean if I can keep up? We always love our villains and think we might have found our favorite one yet in Emmerich Voss. He's this intense He's obsessed with the human mind and manipulating it. He's highly intelligent and the perfect foil for Indy. ئەڵە زۆر زیرەکە ئەو کەسە لەگەڵ کەسی بەتواناشایە ئەموو ئەویش بۆ ئەو شتا ئاگەڕێن یەکێکی دۆزێتەوە ئەو لێستێنەوەی دۆزێتە یا جارە شتێک ڕۆیە گرافیکی درۆیە One of our models for Indiana Jones and the Great Circle is adventure. But in every Indy adventure, there are always those moments where he finds himself in the action.
That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and gunplay. الله يوعي ليقينها ميلي أتاك وستيلس ومنو عايكي بو بقنجة. You may choose to sneak around an enemy patrol, or maybe you'll just pick up a shovel and whack باوكي جيانا وشي كرت. And when you can't use your wits, خاك الناس وبرارو ليه كرتوا. just like you see in the movies, one of our goals has been to make the whip as fun and multi-purposed as possible. ما كدوغا تشكان زور خور لكاتي بكارنانا. You can use it as a traversal tool to make your way around the environment. تواني بيشي برز ببيتو You can use it as a بوشوينا distraction. ياخد بكاري بيني بوي. And yes, you can absolutely بزيو use it in بروي combat. distraction ياخد. Everything you'd expect from in this whip, and hopefully a little bit more. Puzzles are a key feature in our game. حالا پازلەکە ماشتێکی زۆر تایبەتە بۆ یاریەکەمان. تاکید پازل زۆر خۆشە بێت لەمە مەتەڵ و هێلکردنەکان. But a lot of the puzzles are optional and are just there for the players who want to experience them. هەنێک لە پازلەکانی ئۆپشناڵە لەوانەیەنێکشی تەڵەبێ هەنێکشی نێنی تایبەتی تایە توانین بیدۆزیتەوە و ساید میشن و شتە بێت ئەشتوانی بیان پەڕێنیەوانی کە بۆ نابردرێت هەنێکی هەڵە تا زیاتر بگەڕشتی زیاترە دۆزیتەوە زۆر جوانە گرافیکی زۆر Gotta be kidding me. I want to thank you. ئەوەی هەڵگێ بەڵام بوو بە تەڵەیەکیش بووێ بێ بچێتە دەرەوە زۆر خۆشە ئیندیانا جۆنس سەیری فیلمەکانی بکەن. Machine Games is known for creating these roller coaster experiences with huge Machine Games الله بۆ ناسراوەکە بتوانێت شتی ئاوا تایبەت بکات. It's exciting for us that we have been able to stay so true. ئێستا سێری هەڵبلەیدی دووشەکەن جەماعەت. And create such an authentic experience while still being able to showcase what makes us us. We are making a game for everyone, whether you are معیاری دروستەکەی بۆ هەموو کەسێک. or not. Because at the heart of ئەگاس فرانچایزەکەش شارەزا بیان نا هەر ئێمە هەوڵمان ناوە بۆ دروستکەینەوە یاری بۆ تۆ ببێ هەموو کەسێک دەتوانێت خۆشی لێ ببێت. very excited to announce that Indiana Jones and the Great Circle will be coming later this year. کۆتایی ئەم ساڵیەت لە 2024 هەڵە بەم زانشتی زیاتریشتان پیشانەین دەماعات لە کۆتایی ئەم ساڵایە ئیندیانا جۆنس زۆربەی 2025 لەوانەشە دیلەی ببێ بەڵام ئەگەری هەیە لە مانگی 11 بێت زۆر خۆشەوەڵا بۆم ساڵ یاریێکی بە قوتمان هەیە بەژێ ئیندیانا جۆنس ریلیز 2024 هەڵا بژیت هەڵا بژیت گەی باز لە گەی پاسیش بەردەستە بێت جەماعەت بەس نەیوت دەیوەن نەیوت دەیوەن لاانەیە دەیوەن نەبێت لە گەیم پاس بەس دەیوان بێتر درۆوە بێ یەکسەر 21 هێڵبلەیدی 2 ڤیدیۆکەی کۆتایی لێنەوە ئەمە کۆتایی هەموو ئیڤێنتەکە بوو ئێستا سێری هێڵبلەیدی 2 شەکەین جەماعەت ئاوەتە زانین چیان کردووە لە هێڵبلەیدی 2شە یاڵا با کۆکراوەیەکی ئاخیر ببینین Is it animals, children, and game developers? پێگەنی نیاتە لە گادینەکە Our mission here in Ninja is to craft life-changing art with game-changing tech. Game-changing tech. Sinwa. The vision of Ara is our philosophy of rule how you want to rule. يلا بابشين سيري يمكن هيلبليد يمكن يلا يلا سيري سينوا هيلبليد دوكن نينجا ثيوري بزانين چیان پێ نينجا ثيوري بۆ هيلبليد دو ئەو دوانە زۆر گرنگەوانی تر خۆتان سەیری لایڤەکەی ئێکسبۆکس کەن بەزەم دوانەیە زۆر گرنگە بابزانین چی Dom Matthews, studio head here at Ninja Theory in Cambridge, UK. We're now in the final months of development on Senua's saga Hellblade 2, and the team is working hard to bring you an unforgettable journey into Senua's unique world and her battle for survival, where we have once again combined high-fidelity presentation with a shorter, narrative-led experience that focuses on the things that we really care about, and that we hope you care about too. شتێکی پوختی جوانمان بۆ دروست کردون کە زۆر بەمەعنا بێت وەکو دەکەی زۆر درێژمان نایەوەتە لە یاریەکان Senua is back with a new Senua quest. She wants to stop the Vikings who raided her village in Iceland. But not just her quest has changed. Senua herself has grown since the first Hellblade. She's made peace with her past and is no longer in search of her visions and voices.
While the Furies are still her constant companions, she encounters new people along the way, some of which will value her unique perspective, and others who will reject it. Little by little, this settlement became my pride. In the game, Senua arrives in 10th century Iceland on the trail of the Vikings who have been enslaving her people. In the story, we're trying to be as faithful to history as we can up to a point, establishing a solid framework and then building more surreal elements on top. Senua face up to giants who have plunged the land into chaos, and which in turn ڕوبەڕووی جاینتێکە بێتەوە کە نەخۆشی خراپیەکی بۆ ئەو شارەیە ناوە لە ناوی بەرێ. Senua will make new enemies دژمی and نوێی also new ئەبێت allies و who will هاوڕێی come to نوێشی see ئەبێت. her unique perspective as a beacon of hope, and she'll discover ئەو along with وەکو us هیوایەکە how بینن. this viewpoint can have its advantages. ئەنێک شتەیەکە و تێگا لەوانەیە بەکاری بێنە بۆ سوودی خۆی. Senua is a Celtic warrior who experiences psychosis, seeing things that other people don't, hearing voices and having unique beliefs about the world around her. To bring Senua's perspective of the world's life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of psychosis. سایکۆلۆجیە زۆری نەکەی بابەتەکەی بەس ڕێک لە لای ڕاستمەیە لە کاتێکا لایڤیشەوە لە یاریەکە ڕێکشێتەکە لە بەشیەکە لەبێ بەشی دی چۆن بێت دەنکە لەم لاوێ. And battling through encounters with enemies that will push Senua to her limits. ئەڵێ چێتە شەڕی قورسەوە کە ببینین تا چ حەدێک سێنوە توانای هەیە تا ئاخیر ئاسی سنووری هەیزەکەی بەکارهێنێن. On Saga, we've taken everything to the next level. With a new motion capture ساگا هەموو شتێکمان بردوێتە ئاستێکی نوێەوە. مۆشنێکی تایبەت، تیمێکی گەورەتر، کاری باشتر. Motion capture shoots, thinking of what events would be good to bring into this fight, like how can we make this fight feel different from the previous fight. ئەڵێمانەوە کەوا بکەین شەڕەکە باشتر دەرکێت لە بەشی پێشووتر بە شێوازێکی گونجاوتر بێت. One of our key goals کاری was پێشووت تۆزێکی زاز و شەڕەکەی. tell us stories, right? زێکێکە لە خۆشترین چیرۆکەکە. From the first game, but it's very brutal and you're very invested in it. زۆر بروتۆڵە بێ شەڕ و توێنایی زیاتری دیار لەمانەیە یاریزانەکان هەست بۆ هەستە بکەن کە ئەو هەستی پێکات لاڵە قسەیە. Mel knows Senua better than anyone, better than I do. Her instincts are amazing. لە مێڵ هەمووش زۆر زیاتر لەسەر سێنوە ئازانێ. On stage, our main بە تاواتی لە شتەکان تێگا لەسەر so I سێنوە. get to watch the actors and see all the beautiful expressions on their بەسی faces. کارەکتەرەکەی. And then I have to wait a little while, and then I get to see that all again in game, in costume, on location. لە بێ شتانەی کە تەسویرێکە نەبێ هەمووی لە یاریەکە ببینمەوە بە جوانی دیزاینی شەکەمان جوواکو براڕۆ سیۆگرافیکە درۆیە سیۆگرافیکە درۆیە ڕێک ڕێگەم دارە درۆ بێڵێ بلیدی دوو یەکەکەی زۆر عجیب جابێت دووەکەی چی لە چوونەتە ئایسلند شوێنی ڤایکینگەکان لەوێ تەسویری شوێنەکانیان کردووە بە تەواتی. And you see a scene or you see a small section of the game and you're like, yeah, that works, that's amazing. Senua experiences reality differently, and a part of this manifests in the voices she hears. These voices come to life through binaural audio, which provides a good representation of this type of auditory hallucinations. As we focus in immersion, binaural audio is perfect for this because through headphones you surround yourself in a three-dimensional space. Senua listens in her head. In this game, through spatial audio technology and some extra little things within the game, there is music that is binaural. Every single sound everything is specialized around you. هەموو شتێ لە دەوری توێ بە تەواتی زۆر بە ئەزمونێکی تایبەتر. بەس یەکەکەی زۆر عجیبە لە دەنگ و شتا بەس ئەمە یەبێت چی بێت زۆر fast and deep. It's not only about quality, it's about personality. So when you listen to Hellblade, you know it's Hellblade. وەکو
کەسایەتی ئەو دەرەکەی و موزیکەکان. Which for me is a personal privilege because I really admire them. We feel their craft, their depth, their meaning in the music. It really connects with the game and elevates it to something really special. We are also working with a heavy metal singer, throat singers. لەگەڵ کۆمەڵێک گۆرانی بێژی زۆر بەتوانەیە کارمان کردووە. We add that binaural touch of music. دەنگانە ڕێگۆرد کردووە. Creates a very immersive and a very special and unique ڕێک مایکەکە وەکو سەماعی لە گوێی بووکێکیان ناوە. وی ڕێک واسکی لەم لالێتە لەو لالێتە. Our mission here at Ninja Theory is to craft life-changing art with game-changing tech. And that's our aim in لەمانێ ئەو هوەری Hellblade 2 is to not only ژیانە ڕاستەقینەیە بگونجین لەگەڵ یاریە کە بە تەواوی شتێکی تایبەت دروستکەین. شتێکی بەمەعنا دروستکەین بۆ یاریکەران. لێ خوازم بە دڵتان بێت. Maybe they know someone that relates to that character and they can then understand that person better. Well, I don't want to sound cheesy, but in a way I'm Senua, right? She exists and doesn't. It exists through all of our work, through every ninja. So we all are Senua, and لما هما وەکو سێنوە گوێن لە نینجا. هما هەز بۆکەین وەوش بەردەوام گەورە و بەروبێژەچێت. That makes it real. لەمەوە هەستێکی ڕاستەقینە دروستەکە. زۆر دڵخۆشم لێرە موکە ninja سوێری کا لەسەرما not only create a game that is great to play, but to craft an experience that leaves you thinking and feeling. بجگە لەوەی کە ئێمەمانەوە یاریەک بێمانەوە هەستێک بێ ینی ئەزمونێکی تایبەت بێ بۆ یاریکەران هەموو شتێ لە خزمەتی گەشتەکەی سێنوایە دروستکراوە لە 21/5 بەردەستە بێ جەماعەت لە گەیم پاسیش واو بەزدی ئافەرم سێنوا ساگا هێڵبڵیت و وەڵای مویمە بە بەلاژ و یاریانە بکەین عەجیبە جوانە تایبەت بوو جەماعەت کۆنفرانسەکەیان ئەوانەی تری تیا بوو ئەڤۆت لەگەڵ ئەنتۆڵدەکەیە ئەو دوانەشی تیا بوو لێرەش سکوێرینێکی شتێکیان وەکو هەدیە دانابووتە ئەوانە توانە لایڤەکەی ئێکسبۆکس خۆیان سێریکەن بەلاتانەوە چۆن بۆ لە کۆمێ ڕایەوە وەرگرم لەگەڵ سەر ئیندیانا جۆنس و سێنوا بەس بەجددی من وەکو ئیندیانا جۆنس زۆر حەزەکەم و یاریە ببینم زیاد لە پێویست بەڵام هێڵبلەیدی دوویەکێکە لە خۆشترین یاریەکان حەزەکەم بەڕاستی ئەزمموی و یاریە بکەم ئایا بەجددی ئەوەنە زەخمە بێت ئایا وەکو یارەکانی گالۆڤار زۆر بەرەو پێش چووە چکە بەشێکی زۆر خۆشە ئەگە بەشی دوی لەو بەخواتر بێ واتە لە ئاستێکی زۆر بەرزە ئەگادوڤاری ژوە بەردەوام بەشەکانی خۆشتر و خۆشترە بن مەژی شاڵە هەروە بووە شتێکە بەم تابقی گادوڤارە زامەوەنە خۆشە لەلەم خۆشەوی سۆزیزن کاتێکی خۆش لایکان سەبسکرایب بکەن